Tākiritū te kotahitanga. Tākiritū te mana motuhake. Tihei mauri ora! While we are currently facing a storm, there's no need to worry. In this storm, we are strong. Together. The wind in our sails is kotahitanga. And with that, we will reach our destination. Our kotahitanga shouldn't be focused on fighting against the government. Instead, we need to focus on getting in the waka and working together. E te iwi Māori, I believe in our kotahitanga. I hope you do too. Pai mārire. Te pou i tokotoko i Whenuku, te pou i tokotoko i Whērangi, te pou o te Kīngitanga i tokotoko i te marae o te motu o Tūrangawaewae. E tū tonu nei te whare ariki o Tūheitia Pōtatau Te Wherowhero te tuawhitu. Ko te kotahitanga o te ao Māori tōna tāhū, ko te mana motuhake o te iwi Māori ōna poupou. Kai te māhaurangi, kai te kāngatungatu o Mahinārangi whare te taonga o te mate, pou o te Kīngitanga, Kīngi o te Kotahitanga. Ko Kīngi Tūheitia Pōtatau Te Wherowhero te tuawhitu e takoto mai rā. E aue nei te tangi, e ui nei te tangi, e tīwaha nei te tangi e moe, e moe, E moe. E nā pūkākā o nā taumata okiokina o te motu, tēnā koutou katoa. Nau mai ki tēnei pāhotanga motuhake, he mea whakahuihui mai i te rētōtanga o te ao pāpāho Māori. A Whakaata Māori, Te Karere, Irirangi Wātea, Aukaha News, Tahu News, Te Reo o Te Uru, The Hui, Te Ao with Moana, Te Mata Reports, Tainui Live, me nā reo irirangi Māori puta noa i te motu. Kia ahatia, kia poroporoākitia te Kīngi Māori a Tūheitia Pōtatau Te Wherowhero te tuawhitu. Āe, ko te rangi tuawhā tēnei, ā, koinei te rā i tohua mai ai kia eke mai te whānuitanga o te motu, ngā mātāwaka o te motu ki runga o Tūrangawaewae. Marae. Ā kāti i tēnei wā kia whakawhiti atu tātou ki Tūrangawaewae Marae, ā, ki te whānuitanga o te ao pāpāho Māori e whanga mai nei ki te kōrero mai ki a tātou i tēnei hāora. Ā, me te aha e kite ana tātou, ā, kua marū, ā, te huarahi i Tūrangawaewae i te tini, ā, tāngata, Te Okiwa McLean o Te Karere, Aroha Broughton o Te Reo o Te Uru, Shakayla Andrews Alapaki o Tahu News, me Te Kahu, ā, me Te Kawa Pāora o Aukaha. Nā, hoi anō i tēnei wā kia whakawhiti atu tātou ki a Julian Wilcox o te hui. Julian, i te ata nei i tae atu te tini mano mai te motu whānui me, te, me taku mōhio ko Ngāti Kahungunu tērā i, i wehe atu i te ata moata e ono nā pahi, e whā nā whēne, e o, toru nā motoka, katoa rātou i, i, kua pērā hoki katoa mai te motu whānui, nē? He tika tāu, taku taenga mai ki konei i mua atu i te ono karaka i te ata kua tau kē mai a Ngāti Kahungunu ki runga i tēnei whenua ki waho ake i te marae o Tūrangawaewae. Ka mutu kei waenganui kē hau i te makiu e tū ana i āianei kia mōhio mai koe kotahi kiromita te roa o te tū a te iwi Māori ki runga i te rori i waho ake i te waharoa o te marae o Tūrangawaewae. He rite ki te awa o Waikato e ōmaki mai rā. Kua tīpatere mai te ao Māori, ngā iwi o te motu, Patere pai, patere pai, patere pai. He tohu no te aroha nui ki a Kingi Tuheitia e takoto tiraha mai ana. Ko nga mea kua kite e au ko Te Whanau Apanui e tu mai ana ki taku taha. Ko nga mea i tae tuatahi mai, ae, ko nga tukemata o Kahungunu, whāia, ko nga tātarakihi o te maunga tītohea o Taranaki. Ka tae mai a Ngāpuhi me Ngāpahi e toru, me ngā kaikōrero tokoono e ai ki te kōrero a hoi anō, he kōrero anō tērā. Waiho mā te wā ka tohu mehemea e tika ana tēnā whakapae. Ā, mō muri ake, ko ngā mea i taetae mai, arā, ko ngā mea o Tūhoe, o Mātaatua, kua kitea ko ngā mea o Tūhoe kua tae mai, ā, huri ake ki ngā mea o Ngāi Tahu, i haere mai i Te Waipounamu i te rā onanahi, moea te pō, kua tae mai. Me, me, pēnei noa ake te kōrero, tēnei ao Māori, Whakamīharo. Āe, me pēnei pea te kōrero, Julian, ko te mutunga kē mai nei o tērā kupu ko te ika pahi. Koirā te hanga o te whānuitanga o te ao Māori kua tae mai i tēnei ata. Me te aha, ko te, ko te tuitui anō i te aho tāngaengae, i te taura here ki waenganui i te ao Māori. E, e kīia ana te kōrero, ko te Kīngi o te Kotahitanga e whakaatu mai ana i tēnei ata. Mea nei te whakakotahitanga i maimoatia, i moemoeātia, i wawatatia e te Kīngi nōna i te ao o te ora. Ka hoki ngā mahara ki te hui nāna anō i karanga i te marama tuatahi o tēnei tau Pākehā nei, arā, nāna anō te motu i karanga kia haere mai, titiro ki te motu whānui kua tae mai i tēnei rā. I runga anō i te aroha, mōna i whakakotahi te iwi Māori, mōna anō i māia. Kia whakarite e ia he ara e tū kotahi ai te iwi Māori, e mahi tahi ai te iwi Māori, e whakahiato tahi mai i te iwi Māori. Nā, titiro, ko ngā taura o ngā tini waka o te motu kua tae mai, kua whakatere ō rātou waka mā te awa o Te Aroha, ka here i ngā taura o rātou waka ki te teo, ki te pou, ki te tumu herenga waka o Mahinaarangi whare, nō reira he mea tika pea ko Ngāti Kahungunu ka tae tōmua atu i ētahi atu i tēnei rā. Julian, tēnā koe ina whakamārama, kāre kore ka hoki atu ki a koe ā ko tonu nei. Hoi anō i tēnei wā kia whakawhiti atu tātou ki tētahi o aku uri ko kia Te Okiwa McLean, ā, nō te karere, Te Okiwa i te ata nei ka titiro au ki waho, kua korowaihia katoa te papa, ā, e te kohu, he tohu pea, ā, ko Hinepūkohurangi tērā kai te, kai te tiaki, kai te manaaki i ō tātou nei uri. Morena pea taotira morena e te motu whānui, he tika tonu tēnā pātai, e tāiri ana te kohu ki konei ki runga o Tūrangawaewae, he tohu, āe, he tohu āroharoha pea, he tohu e tau mai nei te motu whānui ki te tuku i tēnei mea te roimata me te hūpē ki runga i te Kīngi Māori ki a Kīngi Tūheitia, e tīraha takoto nei ki te mahau tārearea o tōna tipuna whare o Māhinaarangi e tū ake nei. E kite mai nā koutou i muri i ahau nā, E mātotoru ana te mahi a te tangata i tēnei rā, kua rongo ake koutou ko ngā iwi o Mātaatua tērā, mai ngā kurī ā-whārei ki Tihirau, puta noa ki te rere a Tūkāhia, ā, tae atu hoki ki ngā iwi o Te Raukura e iri nei, arā, ko Taranaki whānui anō tērā, ā, mai korā, tatū atu ki Te Tai Tokerau ki roto o Ngāpuhi nui tonu, ā, me ētahi hoki o ngā karangatanga maha o roto mai i te iwi o Kahungunu. Hoi anō, Peata, āe, kei konei, e pango ana te marae, e maru ana te marae nei i te mahi a te tangata ki te tuitui i te taura here ki tēnei, te Kīngi o te Kotahitanga, anei, e whakakotahi mai nei te iwi Māori ki runga ki a ia. Te Ōkiwa, ko te mahi manaaki i te huhua noa atu o te tangata, i te hia 100,000 tāngata ka eke ki runga i a Tūrangawaewae. Ehara mā te, mā te Kīngitanga, otirā mā Tānui, Tainui waka anake tērā mahi e tutuki. Kua whātoro te ringa o te iwi ki mea wāhi, ki mea rōpū, ki mea kapa, kia, kia tahuri mai rātou ki te āwhina, ki te hiki i te manaakitanga o te tangata, nē? Āe, tika tonu tērā, me te aha, āe, koirā te karanga o te kotahitanga, nē, ki tēnei o ngā kīngi kua ngaro nei, arā, ko, ā, ko te Tauārangi tērā, tae atu hoki ki te ope o Tūmatauenga, ā, me ētahi atu hoki o ngā rōpū tūao pēnei i ngā wātene Māori, ā, pēnei hoki, ā, i tērā o ngā, ā, pakihi, arā, a Mercury Energy, rātou e kawe mai nei, ā, i te wai kia putua atu ki roto i te awa, ā, e pai ai te rere o ngā, te tere o ngā waka ki runga i te au o te awa o Waikato. Ā, nō reira, me kī, mā Rauringa e oti ai te mahi, e kī rā te kōrero, ā, kotahi te miro e kuhuna ai, te miro mā, te miro whero me te miro pango. Ko aua miro katoa, ā, kua whakawhāiti mai nei, ā, ki te aha, ā, ki te whakatutuki i tēnei karanga o te kotahitanga, ahakoa he hui mate tēnei, ā, I kaha whakahaua tātou te motu whānui e te Kīngi Māori i roto i ngā tau, ā, kia kotahi mai tātou ahakoa ngā papatoiaketanga me ngā piere nuku o te wā. Te Okiwa tēnā koe. Ā, hoi anō kia whakawhiti atu tātou ināianei kia Aroha Broughton Pue, nō te reo o te uru, Aroha i Ina tata nei, i kite au i a koe e kōrero ana ki tētahi o nā māngai, ā, nō Taranaki whānui, ā, ko Te Wharehuka tērā. Morena e Peata, e tāngurunguru nui ana o konei, ā, ki ngā raukawakawa o tēnā iti, o tēnā manga, o tēnā rohe e tohu nui ana i te parekura nui ka ngaro nei. Ka hoki ake ki te pātai e iri ana, ā, mō te kōrero tahi ki tō tātou, ā, tangata, ā, ki a Te Wharehoka Wano, ā, koia tonu, ā, tētehi o ngā 12 o tō tātou nei Kīngi, a Kīngi, ā, tō tātou Kīngi e takoto nei. Ā, ko ngā, ko te roanga o ngā kōrero, ā, i puta i a tāua, ā, katoa katoa e āngai pū ana ki ngā hononga tāngaengae o roto tonu i a tātou. Mm. Aroha, ā, kei muri i a koe kei te rangona whānuitia te pahū o Taranaki. Āta whakamārama, mārama mai te i tōna tikanga. Mm. E pākia ana ko te raukura ki runga i te whenua. E poipoi ana te takotako o tō tātou poi, ka mutu e pāū ana te paopao o tō tātou taramu. Ā, ko te pāhū ā tēnā. E tātou mā e tohu nui ana ēnei taonga e toru mō tēnei mea te rangimārie, te rongomau, ka mutu Te oro o te rangi, te iere o te rangi, te iere o ngā mātua tūpuna. Ka kīia ko te reo tonu tēnā o Rongo Matāne, Rongo Maraeroa, o te tō tātou atua tonu, o Rongo. Aroha a Broughton, tēnā rawa atu koe i wāna whakamārama i tēnei wā, mai te reo o te uru, kia whakawhiti atu tātou ināianei ki te tonga, ki Te Waipounamu kei reira, ehe, Kei Tūrangawaewae Shakayla Andrew Alapaki New, nō Tahu News. Shakayla, tēnā, whakamāramahia mai, i, i tae atu koe i te ata moata nei, kei te kite tātou i te kohu kei muri i a koe, kua, kua mangu katoa te, te papa o Tūrangawaewae marae, pēhea rātou e, e, e manaaki i te tini manomano tāngata kua tae atu ki reira i te ata nei? Āe rā, Morena Peata, āe rā, e rongo ana i te manaakitanga ki runga i ahau, ki runga i a Tūrangawaewae i tēnei wā. Ko tā ngā kaimahi i tēnei wā, hei karapotipoti i ngā manuhiri kua tae mai, kua tae mai ngā tini iwi, ko Taranaki, ko Ngāti Kahungunu, ko tōku anō iwi a Ngāi Tahu anō hoki kua tatū mai ki runga i a Tūrangawaewae. Nā reira, āe, ahakoa te pōuri o tēnei, o tēnei wā, Kei te rongo tonu i te manakitanga, i te aroha anō hoki. Shakayla, kei kō atu i a koe ko te mātatorutanga o te tangata me ngā mātāwaka o te motu, ā, ki i a māua ko Peata e noho mai nei i Tāmaki e mātaki ana i ngā whakaahua, e kite nei te wairua, ā, o tēnā tangata, o tēnā tangata, o tēnā iwi, o tēnā iwi. E pēhea ana te wairua, otirā te mauri o te, o te whakaminenga kua tae mai i te ata nei? Ka hoki ki, ki tōku iwi, iwi a Ngāi Tahu, e noho pōuri ana rātou i tēnei wā, i te rirohanga atu o tēnei o tā mātou Kīngi. Ā, hei te Oketopa ka tū te pūnui ōtoka, nā te Kīngi tērā i, ā, i mea mai ki a mātou me tū tēnei hui ki te, ki Te Waipounamu, ki roto o Tuahiwi, nā reira, āe rā, e, e rongo ana tērā mamaetanga i tēnei wā. Heoi anō, ka hoki ki ngā, ki te wā o ngā whakataunga kerēme ki waenganui i ngā iwi o Waikato me Ngāi Tahu anō hoki. Nā reira, āe, kei te rongo mātou i te pāpōuri i tēnei wā. I waenganui, ehara ko tōku iwi anake, engari ko ngā iwi puta noa i te motu. Shakayla Andrews nō Tahu News, tēnā koe. Ā, kia whakawhiti, kia hoki anō tātou ki Tūrangawaewae Marae, kei reira a Te Kawa Paora nō Aukaha. Te Kawa, kua rongo mātou i te tini mano o nā iwi kua tae atu ki, ki reira i te ata nei, hoi anō arā ētahi atu o nā rōpū, nā kaupapa nui, ā, ko nā kaitōrangapū ētahi, ko te, ko nā kura kaupapa Māori ētahi, ko wai atu, ā, ētahi o nā kapa, o nā kaupapa pēnei kua tae atu. Umm. Kikī pai ana te rori, kikī pai ana te whenua ki konei ki Tūrangawaewae marae i tēnei wā, ā, e, e hoa, ā, kei konei ngā iwi maha, ā, ngā tāngata maha kua tae mai ki te tautoko ki te, kia tangihia, kia mihia, kia poroporoakihia tō tātou Kīngi. E titiro ki taku taha māui nei, e whanga tonu mai, e haere tonu mai ana ētehi pahi, ētehi tāngata kikī nei. Āe, āe, i tika rawa ēnā kōrero ko ngā kura, ā, ngā kura Māori maha, ā, ngā kura maha o Aotearoa. o ngā, o ngā iwi kua tae mai ki runga i a Tūrangawaewae marae, kua kite atu au ngā kura o Mātaatua kua tae mai, kua kite atu au ētehi o ngā kura nō Te Tai Tokerau, ā, kua tae kaha mai ngā iwi katoa ki runga i tēnei kaupapa i tēnei rā. Te Kawa, ko koe rā tērā mai te tīmatanga mai o te uhunga o Kīngi Tūheitia, ko koe rā tērā e pūmau nei ki tō tūranga ki kō atu i te marae. Ko tō tuatahitanga tēnei o ngā whakapāhotanga nui whakahirahira. E pēhea nei tō wairua i tēnei wā me te kitenga ake arā noa atu ngā tāngata i kōrero atu rā koe? Kai te pēhea tō wairua i tēnei hāora? Ā, ki au nei, e, kua kikī haere te kapu, te kōrero atu ki te tokomaha o ngā tāngata, te kōrero atu ki te tokomaha o ngā rangatahi, ngā kuia, ngā koroua kua tae mai ki te tautoko i tēnei kaupapa, kua tae mai ki runga i a Waikato, ā, ki runga i a Tūrangawaewae marae, ā, i tēnei wiki. Me, me te mōhio hoki, e nui tonu ngā tāngata e haere tonu mai ana i ngā rā, ā, e haere mai ana, ā, te. I tika tonu koe te kawa, ko ia māua ko Tumamao e mātakitaki ana i te tini mano, ko tae atu ki reira i te ata nei, ko nā reana katoa mai nā pēpi, tae noa ki nā kaumātua, nē rā, Tumamao. Hoi anō, kia hoki atu anō tātou ki a Rīria Dalton Reedy, tō mātou ake nō te ao Māori News. Rīria, ko tō rangi tuatahi, kua tae atu koe ki Tūrangawaewae i tēnei wiki ki te tangihanga o Kīngi Tūheitia, kei te pēhea? Ahakoa te makariri i tēnei ata a Peata me te nui o te kohukohu i tēnei ata, mahana tonu ana te ngākau, te kitenga o te tini me te mano kua tae mai ki te kawe mai ngā rourou aroha ki runga o Tūrangawaewae Marae i tēnei wiki. Rīria, he roa nōu e hararei ana, E rima rā koe e hararei ana, nō reira, kua tae atu koe ki te, ki te mahi i te mahi. He aha tō, tō, tō tūmanako? He aha ngā wawata e hiahia nei koe kia kite? Ā, taku wawata, ā, kia, kia kite i tēnei mea te kotahitanga, te whakatinanatanga o te kotahitanga i waenga i ngā reanga mai ngā kōhungahunga tae rawa ake ā, ki ō mātou taipakeke, ā, otirā ehara i te mea kia kotahi anake te iwi Māori, engari tangata Tiriti mai, ā, me te iwi Māori anō hoki, ā, kei te kitea atu i tēnei wā kua tae mai, āe, te tini me te mano, engari he rawe te kite kua tae mai ngā rangatahi, ā, me te maha o ngā kura, Te Wharekura Aro Whenua, Mana Tamariki, Te Wharekura o Rūātoki, ā, hīkoi mai ana, nā reira, āe, tino Koa ana te ngākau, he koanga ngākau te kite i ngā hau e wha o te motu e whakakotahi mai ana i tēnei ata. Ka pai Rīria, ka hoki atu anō ki a koe āko tonu nei, nē? Hoi anō i tēnei wā, kia hoki anō tātou ki a Shakayla Andrews Alapaki o o Tahu News, i te mea kei a ia tētahi manuhiri, kai tōna taha. Shakayla, kai a koe te wā? Āe, tēnā koe Peata, o ko wai, ā, ko wai tēnei tū ana ki taku taha i te wā nei, ko tēnei rangatira, ā, tēnei te rangatira o te Pāti Māori, tēnā koe e Rawiri. Morena, morena. Nā reira, ā, rua, o, ngā wiki ko hori i tū ana te Koroneihana. Ināianei ka tū te tangihanga mō tā mātou Kīngi. Kei te pēhea ngā piropiro i tēnei wā? Oh, well, kei te, kei te tangi i te āhuatanga o tēnei o tātou Kīngi ko, ko riro nei. Ā, me te mea hoki ka hoki atu ngā mahara. He, he kīngi pai tēnei. Ā, he kīngi pai, ā, ka whakaitia ko tōna ōhākī, ā, ki tōna e, e, e whakapono ai. Whakapono ai ki te kotahitanga, whakapono ai ki te, ki te mana motuhake, whakapono ai ki tōna iwi Māori, ā, whakapono anō hoki ki te reanga mokopuna e ao ake. Ā, nō reira, koina hoki ōku mahara i, maharatanga ki tēnei o tātou kīngi, Mai tona rā tuatahi tae noa ki tēnei rā, ā, ko Ara anō hoki he, ā, he kaiārahi mō tōna iwi Māori, arā, ko kite ko maru ana tōna marae i tēnei rā, ā, engari kei te, kei te tangi, kei te tangi. Ko ia kei te hautū i, i te waka o Tamarēreti i tēnei wā, ā, i te nui, ā, i te mano, ā, i te rautāngata kua riro atu ki te pō, ā, nō reira, āe, kua haramai mātou ki te tangi atu ki a ia. Āe. Ka pai. Ka mau tō pōtae Pāti Māori mō tētahi wā poto. Ā, tēnā whakamārama mai te hononga i waenganui i te pāti me te Kīngitanga, ā, ki taku nei mōhio e kaha tautoko nei te Kīngi i te Pāti Māori ngā tau kua hori, nā reira, tēnā whakamōhio mai. I think atu i te pāti, ko ia ka tautoko i ngā mea, ā, i ngā rōpū kaha nei, ā, ki te whawhai mō tō tātou mana motuhake, ā, me tō tātou, ā, rangatiratanga. Ahakoa ko te Pāti Māori e hautū nei i tērā atu āhuatanga ki rō Pāremata, i te mōhio kē te Kīngi ko mātou te ringaringa me ngā waewae o tō tātou mana motuhake ki rō Pāremata. Kāre mātou mō te haere ki Pōneke ki te raparapa i tō tātou mana motuhake e kāo, ka haere ki te whakapaua. Nō reira, koia hoki te mōhiotanga o te Kīngi Māori, koia hoki tāna tautoko nei i te hunga Kāre mataku ki te kuhu ki roto i ngā wāhi pērā i a kā i te Pāremata ki te whawhai mō tō tātou mana motuhake me tō tātou rangatiratanga. Nō reira, kei te mihi atu rā ki te Kīngi mō tōna tautoko i tērā, i te kaupapa o te kotahitanga, o te mana motuhake, o te rangatiratanga. Ka pai. Ka whakawhiti ki tō pōtae kaupoi nei. Tēnā whakamōhio mai te hononga i waenga i tō, i tō iwi, me te Kīngitanga anō hoki i ngā tau kua hori. Wā, ko tae mai a Te Whānau-a-Apanui i runga i te ara whanaunga. Ā, ko tae mai a Te Whānau-a-Apanui i runga, i runga i ngā here whakapapa nei. Ā, heke iho mai rā i a Tōrerenui-a-Rua, ā, ka heke, ka heka, ka heke, anei, ko tae mai ngā uri a Te Whāki, a Te Kohipare, ka whai, whai anō hoki ko ngā, ngā uri a Te Roroku, ko tae mai nei tēnei rā ki te tangi atu ki tēnei o tātou, ā, e takoto tīraha mai nei. Ā, me te mea hoki, ā, koia hoki te wāhi ū mai a Tainui, ki Whangaparāoa mai tawhiti. I kīia nei tō mātou haka, i ū a Tainui ki hea, i ū a Tainui ki Te Tai Rāwhiti, i ū a Tainui ki hea, i ū a Tainui ki Whangaparāoa mai tawhiti, te ūnga o ngā waka, te ūnga o te pakake i kotikotia i tuakina i Taikehu, kei raro Tihirau ko Te Whānau a Kauaetangohia, anei ko tae mai nei. Arā, ko Kauaetangohia, ko Hineawai, ko Ngunguru-o-te-rangi, ko Hinematioro, ngā rangi ka iwa, ka puta ko Te Kani-ā-Takirau, i whakaaetia. i runga i te te mana o Te Tai Rāwhiti ki tēnei kaupapa a te Kīngitanga anei e pupuri tonu nei i tēnei rā. Ka pai, ka mutu ki tēnei pātai whakamutunga, kare kore kua tūtaki kōrua i ngā tau kua hori. Nā reira, tēnā kōrero mai mō te tangata, mō tōna āhua i waho i tōna tūranga Kīngi. Ore āhua uaua tērā, nō te mea, you know, kua tae mai mātou ki te tangi atu ki te Kīngi. Ko ngā, ko ngā āhuatanga You know, e kōrero pēnei nā koe, te tangata nei, ehara i te tangata, he ariki. Nō reira, ka pupuri wērā maharatanga ki roto i a au, ka kawe nei, ka pīkau nei i te āhuatanga o te tangi ki tētahi ariki nui, ki te Kīngi Māori. Nō reira, āe, koinā hoki taku whakautu ki tērā pātai, me te mea hoki, kei te tangi te iwi, kei te tangi te iwi, kei te haku te iwi i tōna rironga i tēnei rā. Ā, 18 tau ai i runga, runga i te, i te torona tapu ōna mātua, ōna tīpuna, e pupuri nei te mauri o tērā kaupapa, koina hoki tētahi kaupapa kaitā. Nō reira, kei te mihi atu rā ki tō tātou Kīngi, tēnei rā kei te tangi. Ā, me te mea anō ki mihi atu anō ki a Waikato. Ko rātou kei te hiki mai tai i roto i te kaupapa nei, ko te Koroneihana, arā i tēnei rā, ko te tangihanga o tō tātou Kīngi. Nō reira, kia kaha Waikato, kei konei te iwi hei taituarā mā koutou, ā, te Kīngitanga ko tae mai nei. Te Kīngitanga ko tae mai nei. Ngā iwi katoa o ā rātou tīpuna i whakaaetia ki tēnei kaupapa, ko tae mai nei ki te tangi ki tō tātou Kīngi me te noho taituarā mō Waikato i tēnei rā. Kia ora tātou. Kia ora. Ka waiho i a koe kia taea koe te poroaki ki tō tātou nei Kīngi. Ka tahuri atu te rākau kōrero ki a koutou. Tēnā koutou. Kia ora. Āe, ko te reo tērā o te kaiārahi takirua o te Pāti Māori arā ko Rāwiri Waititi. I mōhio, i mōhio tātou i te, i ngā marama tata kua mahue ki muri i tū te tuarua o ngā hui ā-motu ki runga o Ngāti Kahungunu. Whai muri i te karanga a, a Kīngi Tūheitia, te paunga o te tau 2023 kia huia mai ai te pā o te iwi kia kotahi. Nāwai, nāwai, ko tētahi o ngā iwi tuatahi i ka pahi atu ki Tūrangawaewae i te ata nei, ko ngā tukemata o Ngāti Kahungunu. Ana, i kōrero a Julian Wilcox ki a Bayden Barber, te heamana o Ngāti Kahungunu, inā tata ake nei. Mahinaarangi whare tupuna e tū mai rā ko ngā uri karanga maha o tērā tupuna wahine kua tae mai arā ko ngā tukemata o Kahungunu. Bayden Barber tēnā koe. Tēnā koe, tēnā koe Julian. Ko tā mai a Kahungunu, he aha ngā kōrero ka hakapuakina, ka kawea Ngāti Kahungunu ki runga i te marae o Tūrangawaewae i tēnei rā? Ā, āna mahi whakakotahi i a tātou, kari kore, ā, āna mahi whakaarahi nei te motu, i te taenga mai o te motu ki runga i a mātou i Ōmāhu, i tēnei tau tonu, ā, me tana kaha ki te manaaki i a tātou, ahakoa te kaupapa. Koia tērā te whakakonehi mai nei te Kīngitanga, kaupapa mai, kaupapa atu. Ko koe tētahi i kite, i rongo, i noho tahi, hui tahi me te Kīngi i roto i ngā rā. He aha ētahi āhuaranga ka māpuna ake i te hinengaro nōu ka hoki mahara ake ki te Kīngi e takoto tīraha mai nei? Oh, tana whakapau kaha ki te haere ki ngā huihuinga katoa, kāre i tū atu. Ahakoa tana karauatanga, koia tērā kua haere ki Wīwī, ki wāwā, ki tāwāhi, ki ngā tōpito o te motu. Hei aha, hei whakakotahi i a tātou, nō reira, koira tōna ōhākī ki a au nei. Kua puta te kōrero, tukuna te motu kia kōrero. Ko te Kīngi tēnei e takoto tīraha mai nei hei te tae te te rā nehu. Ā, e kōrerotia ana te taha ki te Kīngitanga me te kaiārahi i te Kīngitanga i roto i ngā rā e haere ake nei. He pēhea nei ō whakaaro ka rongo koe i tērā kōrero? Oh, i rawe, i rawe. Ā, ko au tērā i te mātakitaki te, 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 te pukamata, pērā i te motu. Ā, kua hikaka mātou te haere mai nei. Ā, nā tūhonotanga ā-whakapapa nei, ki a Mahinaarangi, Tūrongo, Kairi Tuatu, ā, nō reira, anei ngā pahi o Kahungunu kua tae mai nei ki te tuku i te aroha, ngā tangi roimata, ā, ērā āhuatanga o te, o te Māori. Kua kite rā tātou i te kaha tini, te mātotoru o ngā tāngata kua tae mai. Kua hoki aku mahara ki te wā i te matenga o Te Arikinui, pērā rā anō te mātotoru, engari te hanga nei mātotoru kē atu i tēnei o ngā huihuinga. Āe, āe, taku titiro nei, ā, kua pērā, ā, kua mātotoru ake nei, ā, te tini te mano kua tae mai. Hoi anō me pērā ka tika. Ā, te, tērā kingi o tātou, ā, kua, kua mana nui, ā, kua nui āna mahi kua tutuki i a ia, i te wā i a ia, ā, nō reira e tika ana te haere mai te tokomaha, ā, te tini te mano, ā, te tangi atu ki a ia. Baden Pātai whakamutunga ake. I te mea kua tae mai koutou, arā, e toru ngā pahi, taku titiro, he nui atu i ō ngā pahi o Ngāpuhi, nō reira e pai. E ono, e ono kei te haere mai. E ono kei te haere mai. He tohu tērā o Te Arahoe nui o Ngāti Kahungunu. Ā, tika, tika. Ā, nō mai rā anō. Tōna māmā Te Arikinui, ā, kua pērā rawa. Ā, nō reira, e tika ana te haere e mātotoru mai a Ngāti Kahungunu, ā, ki te whakatakoto he kōrero, he whakaaro, ā, te, te tangi o te nākau, ā, o mātou, o Tākitimu waka, tēnei te eke mai nei. Ka pai. Ko wai ngā kaikōrero i tēnei rā? Ā, kua rua, kua tohua. Ā, tuatahi ko Uncle Jerry Hāpuku, ko ia tētahi o ngā 12, ā, ka whai mai ko Jeremy Tātere McLeod, ā, māna ngā kupu whakakapi. Nō reira, eh, tokorua ngā mea. Kei runga i ō rāua pokowhiwhi ko wātea koe, ko Makareka. Ka pai, ko wātea au, ko wātea au. Hoi anō, ko, ko, ko rāua ngā mea kua kaha mōhio ki a ia i te wā o te ora. Nō reira, e tika ana mā rāua, ā, wā mātou nei kōrero e whakawaha. E kara e Baden, tēnā koe. Tēnā koe. Kia ora mai rā. Ko ngā toke mata o Kahungunu, ko Baden Barber, heamana o Ngāti Kahungunu tērā. Nā, kai te rongo, ā, kai te rongo tātou tūmamao i te tokomaha o ngā tāngata kua tae atu, otirā te tokomaha o ngā kaikōrero inanahi nei, ā, kāre i tae atu ki te kaikōrero whakamutuna, hoi anō, ā, i te rangi nei kua, kua maha, kua tokomaha ake ngā kaikōrero, ka pēhea rātou e whai wāhi? Ko koutou o Te Tai Tokerau, tokoono koutou! Ā, ehara i te mea ka kīia he iwi kotahi te iwi o Ngāpuhi, heoi anō, he, he huinga hapū. Ā, ko te mea mīharo ki a au, ko te āta mātakitaki i ngā pikitia me te, me te putanga o te kōrero i te tau nei mō te tatauranga ā-motu. Ka kīia i reira tata ki te kotahi miriona tāngata Māori ki roto o Aotearoa, te āhua nei, te katoa o tērā tata ki te kotahi miriona ka tae atu ki runga o Tūrangawaewae marae i tēnei ata. E kite ana pea i te whakatinanatanga o tā Che Wilson kōrero i te tīmatanga o te wiki, ko te sweet spot o te Kīngi. Ana, ko te noho hāneanea o te Kīngi ki waenganui i tōna iwi Māori, he māmā tana whātoro i tana ringa ki mea iwi, ki mea wāhi, ana, e kite ana te hua o tāna mahi. Āe, kai te kite tātou i te ope e whakarite ana kia uru atu ki roto ki, ki Māhinarangi. Kāre roa pea, hei te waru karaka, ko tōna tikanga, koirā te wā ka pōhiritia, ka karanahia nā manuhiri ki runa i te marae. Ko taku pātai, ka, ki taku whakapae, ka hāwhe hāora pea te roa o tēnei pōhiri. Ā, mō te, mō te tūpono, ā, mō te ekenga a te tini ngerongero o te tangata ki runga o Tūrangawaewae marae. Tirohia ngā whakaahua koutou kei te wā kāinga, koutou kei ō koutou kāinga o te motu, arā te whānuitanga, o te iwi Māori me te whaka, me te noho whakahīhī ōku ki ētahi, ki ēnei tau, tūāhuatanga kei te mātakitakina e tātou i tēnei wā. Koinei pea tētahi o ngā mahi nui a te Kīngi i tēnei tau, ka hoki aku mahara ki te tīmatanga ake o te tau, kua roa tēnei tūāhutanga i kōrero ana, i puta te Kīngi Māori ki ngā hui maha o te motu. Tuatahi i pōhiritia te motu whānui ki runga i tēnei marae, Tūrangawaewae, i haere atu ki Rātana, i haere atu ki Waitangi, i haere atu ki Ngāti Kahungunu, ana, kua whakautu te te motu whānui i te reo karanga, te reo pōhiri o Tūheitia Pōtatau Te Wherowhero. Ana, kei te kite mai i te whakaharatau a ngā ruruhi o te marae o te iwi o Waikato, o Tainui waka, kua roa nei a rātou e pērā ana kia tuku i te reo karanga, i te reo pōhiri ki ngā mātāwaka o te motu. Ana, kei te kite mai tātou i te, i te ārahi, a rāua ko Julian. I tēnei wā tonu kia huri atu tātou ki te mātakitaki i te rerenga o te reo pōhiri. Kia rite, kia rite! Hei runga, hei raro! Whakataia mai ki te urunga, ki te ānga, ki te Oh, ka mate, ka mate! Oh, ka mate, ka mate! Oh, tēnei te tangata! Oh, hupa me hupa! Oh, ko mahau e wha Ka mate, ka mate! Ka mate, ka mate! Tēnei te tangata! mate, ka mate! Ngā iwi o te motu e ngunguru nei. Ko te mana motuhake e ngunguru nei. Hataia mai ki te urunga, ki te moenga, ki te tapa. Ahau ka mate, ka mate. Ahau ka mate, ka mate. Ko te mana motuhake e ngongoro nei. Ko ngā hau e whā e ngongoro nei. Ngā iwi o te motu e ngongoro nei. Hataia mai ki te urunga, ki te maunga, ki te Ahau ka mate, ka mate. Ahau ka mate, ka mate. Tēnei te tangata huhuru, Ana i tiki mai hakahiti. Kotahitanga e ngongoro nei! Wātaia mai ki te urunga, ki te moenga, ki te hei i te wā. Ko mate, ko mate! Ko mate, ko mate! Kei nei te tangata! Ko te mana motuhake e wawaro nei! Wātea mai ki te urunga, ki te moenga, ki te. Ko mate, ko mate! Ko mate, ko mate! Tēnei te tangata! Ko te mana motuhake e ora nei! Ko nga hau e wha e ora nei! Nga iwi o te motu e ora nei! Wātaia mai ki te urunga, ki te moenga, ki te. Ka mate, ka mate! Ka mate, ka mate! I a rātou e whakaeke ana ki runga i te marae o Tūrangawaewae, kia kōrero tātou ki ētahi atu o nā tāngata i te mea ka kotahi hāora pea te roa o taua whakaekena. Ehara i te mea ko mātou anahe e e pāho mataoratia ana. Ko nā reo irirangi o Tainui waka e pāho ana ki nā reo irirangi o te motu me te whaka, nō reira me whakawhiti atu tātou ināianei ki te kōrero kia Reha Wātene. Reha, tēnā koe, mōrena. Ā, mōrena Peata otirā ki a koutou e ngā tini whanaunga nō ngā tini maunga, nō ngā tini awa o te motu whānui, piki mai, kake mai, rarau mai rā ki runga i a Tūrangawaewae. Mōrena. Āe, e kara, e Reha, me pēnei pea te kōrero, kātahi, tō tāua, tō tātou waimarie, konei mātou, e tātou e whakapaoho nei i te uhunga o Kīngi Tūheitia. Ae e hoa, nō mātou te whiwhi, ngā reo irirangi o Tainui waka, arā ko Tainui Live, te reo o Maniapoto, Raukawa Vibes, Ngā Iwi FM, oti anō ngā reo irirangi 21 o te motu whānui, kua piki mai, kua kake mai i runga i te karanga o to tātou Kīngi, a Kīngi Tuheitia, ki te whakapāho atu i ngā nekenekehanga mai te papa nekeneke o Tūrangawaewae ki ngā marae maha, ki ngā kāinga maha huri noa i te motu whānui, huri noa i te ao anō hoki e hoa. Reha, kei te kite mātou, kei te kite tātou, e rua nā wāhi e kuhu ai te tangata ki runga o Tūrangawaewae marae, tēnā whakamāramahia i aua whakaritenga. Nā runga i te tini, nā runga i te mano o ngā tini whanaunga kua tae mai ki te tuku i te aroha, ki te tuku i te roimata ki to tātou Kīngi a Kīngi Tuheitia, kua muia te marae o Tūrangawaewae i ngā tini whanaunga, ngā muka o tēnā pā, o tēnā marae o Aotearoa whānui. Nā reira kua huakina ngā tatau o muri ki te taha o te whare kai o Kimiora kia rarau mai rā ngā tini whanaunga, kia kimikimi haere te nuinga o te motu ā, i tētahi wāhi noho, tēnei ka mihi ka tika, ā, ki a rātou mā ngā hāpai o, ā, kua whakarite, ā, ētahi wāhi anō ki runga i te marae, ā, kia whai wāhi ō tātou whānau, ā, ki te noho, ki te whakarongo ki ngā kōrero, oti anō, te tuku i tēnei mea te aroha ki runga i tō tātou Kīngi. Reha, i te nui o ngā tāngata, te āhua nei kāore he paku inihi. Henemita kotahi o te marae o Turangawaewae kāre i kī ana i te tangata. E taea ana te whānuitanga o te, o ngā manuhiri i te, i te ata nei, te, te noho ki roto i te marae o Turangawaewae. Well, i tēnei wā e hoa, e, e moe iho ana koutou kei te taha o te whare o Pare Waikato, kua kī tēnei taha o te marae, e te, e te tini o te tangata, kua kī ngā paepae o Tūrangawaewae, kua kī te marae o Tūrangawaewae, otirā ki waho anō hoki, ki te huarahi, kua tae mai te tini, kua tae mai te mano, nā runga i te aha, nā runga i te aroha ki to tātou Kīngi, nā runga i te aroha ki to tātou whānau pani i tēnei wā, ko tōna kaupapa nui, nē, ko te kotahitanga o te iwi Māori kātahi, oti anō, ko Aotearoa. Kia kotahi ai tātou ki te whanake whakamua, ana reira koinei te tohu o te aroha, koinei te tohu o te kotahitanga. E Reha, kōrero mai mō te nui o ngā mahi i oti i a koutou, ngā reo irirangi o Tainui waka, kia tino reri nei koutou, kia tino rite nei koutou mō te nui o ngā mahi me oti i a koutou i ngā rā e whitu mō te uhunga o Kīngi Tūheitia. Inā te nui o ngā mahi. Āe rā e hoa, tautoko i ērā o ngā kōrero. Me hoki whakamuri ki te rā i puta mai te karere, koirā mātou ngā reo irirangi o Tainui waka i āta hui, i āta wānanga me pēhea tātou e whakapāho atu i ngā nekenekehanga ki runga i tēnei o ngā marae. E mātua moe iho ana tātou rua wiki ki muri i taetae mai tātou ki Tūrangawaewae mō te Koroneihana tuangahuru mā waru o Kīngi Tuheitia ki reira ko te kaupapa kia whakanuia i ngā tau kua noho ia ki runga i te ahurea tapu. Nā reira ko ngā kaupapa i tērā wā ko te whakaatu i te harikoa i ngā kaupapa huhua. Heoi anō e hoa mō tēnei kaupapa kua huri te tai ko ngā kaupapa ko te aronga nui mō tātou ngā reo irirangi o Tainui waka ki te whakawhārikihia, ki te puta atu i ngā kōrero mō ngā whānau kāre e āhea ana ki te tae mai ā-tinana, nā reira, nō mātou te whiwhi e hoa. Āe, nō reira, Reha, kia, kia huri tō titiro atu ki te pouaka whakaata nui kai tō, kai muri i a koe. Me te aha, ko wai mā te hunga kei te mātakitaki i tērā, i, i tērā pouaka whakaata, Cameraman, if we can get a pan to the right of you, camera right, and have a look at the, ā, arā, ko ngā manuhiri kei reira. Ana, e kite ana, Reha, ā, kāre he wāhi kotahi o Tūrangawaewae e, e wātea ana ki te tangata. Āe rā e hoa, kua muia te marae o Turangawaewae e ngā tini whanaunga o te motu whānui kua tae mai ki te tuku i te aroha, ki te tuku i te roimata ki runga i to tātou Kīngi a Kīngi Tuheitia, kua tae mai ngā mokopuna, kua tae mai ngā rangatahi, kua tae mai ngā mātua, kua tae mai ngā ruruhi, ngā koroheke o tēnā marae, o tēnā pā, huri noa i a Aotearoa. Nā reira tēnei ka mihi atu ki a rātou katoa, oti anō ki a rātou ngā Ngā kaimanaaki, rātou mā ngā wātene Māori e manaaki ana i a rātou kia kimi wāhi ki te noho. Reha Wātene Kāre ārikarika nei te mihi ki a koe me ēnā whakamārama mō ngā mahi kai te tū ki runga i te marae. Tēnā koe. Kia ora. Nā, i tēnei wā, akene pea kai te hoki atu ki te marae? Karekau? Kai te, kai te. Kei te kōrero ki ētahi atu tāngata i te hunga i te manuhiri e noho ana ki ō rātou tūru whakarite ai mō nā kōrero. Nō reira, kei te mōhio tātou, kua kite tātou kua tae atu ko te iwi nui rawa o Te Wai Pounamu a Ngāi Tahu ki waho o te marae, o ki runga i te marae i tēnei wā. I kōrero a Shakayla Alapaki Andrews ki a Rānui Ngārimu rāua ko Hana O'Regan i te ata nei. Kia whakarongo ake tātou. Morena tātou e te iwi, kua tae mai te wai pounamu mai Awarua, tae noa ki ngā pākihi whakatekateka o Waitaha, whakawhiti atu ki Te Tai Poutini, arā, kua tae mai a Ngāi Tahu. I tēnei wā, kei konei tētahi o tā mātou tino taua, a, a Rānui Ngārimu, tēnā koe e te taua. Tēnā koe. Nā reira, um, just have a little Kōrero about um, te Kīngitanga and the hononga um, between Ngāi Tahu and um, Waikato. Um, what's some of the connections you've seen between the two iwi in the la in previous years? Uh, the connection is a really strong one. And um, prior to settlement and post-settlement, we've had really strong connection with Tainui and we're really saddened to be here today. Did you ever get to meet the Kingi? Several times. And what was he like um, outside of his uh, kingitanga? Uh, well, our latest encounter was with, when we came here with the New Zealand Olympic Committee and the Kākahu, Te Honoki Matariki, and um, we had a wonderful day here with him and his whānau. Would you say that he was quite a, um, a humorous um, rangatira? Oh, absolutely. He, um, he was also a very humble man, as is his whānau. Yeah. It was a privilege to know him. Um, pēhea koe, um, taua Liz? Um, kua tūtaki koe i, a, uh, i te Kīngi? Uh, well, i te wā i noho au ki Te Māhia, i haramai au ki ngā koroneihana, i rā momo wānanga ki konei. Kare au te tino tūtaki i a ia, engari i kite i tōna āhuatanga, te āhuatanga o te iwi nō konei. Mm. Taku kitenga he, he tangata hūmārie, he tangata mō, mō ngā tangata. Engari, um, yeah, Pouri rawa atu tēnei. Tautoko, tautoko. A, ka tahuri atu ki a koe kei taku hākui, a, he tino a, tata ko, a, ko tō pāpā a, koro ko te Kīngi. A, tēnā kōrero mai e pā ana ki taua hononga i waenganui i ērā rangatira. O, kua roa taku, taku hākoro e tautoko ana i te Kīngitanga, ā, me te māmā te Kuini i tōna wā, tae atu ki a Kīngi Tūheitia. Ā, ehara i te mea he tautoko noa, e tino nui ka whakaaro mō te, te kaha, te rakatirataka o, o ēnei, o te Kīngi Tūheitia, nōna te, te mana me te kaha ki te whakakotahi ka iwi. Kāore i tua atu i a ia kia whakakotahi ka iwi Māori. Nā reira, ko tā taku pāpā, ā, te, te tuku atu i tana tautoko, mehemea he mea hei āwhina i te Kīngi i roto i ērā mahi whakaharahara mō te iwi, ana, ā, i tuku atu taku pāpā i tana tautoko, ā, i tū, i tūohu atu, ā, ki a ia, ā, i roto i ērā āhuataka. Nā reira, āe, i whai wāhi a taku pāpā i, i ōna tau, ā, ki te Kīngi, ā, ko mātou tērā e haere ana ki te tuku i ka mihi, o kā iwi Māori ki i te mate o o te Kuini, o Kuini Irihāpeti ki Rānana. Nā reira, i roko katoa māua ko taku pāpā i te kaha o te manaaki o te Kīngitanga i a mātou i tērā wā, te kite atu i te mana o te iwi Māori, te mana o te Kīngitanga, te mana o te motu e whakakanohi nei i a tātou i tērā taha. Nā reira, āe, e taki ana te kākau o taku hākoro, nā te mea kai te hōhipera i tēnei wā, kua mau ki te kāika, ekari, ā, i haramai ēnei hei, hei kanohi mōna, ā, ki te tuku atu, ā, i te whakaaro nui, i te mamae nui, ā, o Kāi Tahu whānui, ā, ki tēnei tino ariki o tātou. Ka pai. Nā reira, i tae mai kōrua ko tō pāpā ki te hui ā-motu i te tīmatatanga o tēnei tau. I tūtaki koe ki te Kīngi, nā reira, ā, he aha ōna āhuatanga, ōna kare ā-roto i te wā i tūtaki ai kōrua? Oh, he, i, nōku te waimarie i ka wā katoa i haramai au hei, hei kaitautoko i taku hākoro, ā, te noho atu ki, ki te taha o te Kīngi i, i ērā wā. Me, me kī, noho ki te papa, i te mea me pērā, me pēnā tētahi i, i roto i tōna āhua, ekari ko, ko tāna he whakamana i te takata, ko, e whakarakatira nei i te takata, he takata hūmārie, he takata kākau nui, he takata whakaaro nui, ā, kei te mātai atu ia ki kā tākata ki tōna tahi kā wā katoa, ana, ko te, ko te tohukataka o te manaakitaka Ana ko Kīngi Tūheitia me Te Makau Ariki, nā i te whai whakaaro rātou ki te iwi, ki kā tamariki, ki kā mokopuna, ahakoa, nā, ko ia tērā e kite atu ana i tētahi tamaiti e, e totitoti ana, ana, e toro atu ana tana rika ki te, ki te hāpai, ki te āwhina. Nā reira, kāre e tua atu mō tana manaaki, mō tana kākau aroha, ā, ekari he, he, Ko, ko tērā te whakatinanataka o te rakatira. Nā reira, āe, kua waimarie katoa au i ērā wā i te mātaki atu i tērā āhuataka. Ana, kia maumahara hoki tātou. tātou o tēnei wā, o tēnei reaka, ā, he aha ka tohu o te rakatira hei whai mā tātou. Ā, ko Kīngi Tūheitia, ā, tētahi o ka tino, ko ia te tino, ā, i toku tipuraka, nā reira, e tika ana kia, kia rere atu a mihi i a Aoraki Mauka, ā, ki a Taupiri me, me ka mauka katoa i raro i, i te Kīngitanga. Nā reira, nei rā mātou, ā, hei whakakanohi atu i a Aoraki i tēnei rā. Ka pai. Nei rā te mihi ki a koutou, kei aku taua, kei aku hākui, ā, ka tahuri te rākau kōrero ki a koutou. Mai Te Waipounamu whakawhiti i te moana o Raukawa ki te pane o Te Ika, heke iho, heke iho ki te maunga tapu o Taranaki, te maunga tītohea. I kōrero a Te Ōkiwa McLean ki a Tamsin Pue o Ngāti Maru. Tangi tū mai, tangi rere mai, tangi tīwarawara ana te ao Māori ki te rironga o te Kīngi Māori a Kīngi Tūheitia Pōtatau Te Wherowhero e tīraha takoto nei ki te mahau tārearea o tōna tipuna whare a Mahingārangi e tū ake nei. E te iwi nō tātou te maringanui kua whai wāhi mai tēnei o ngā tuahine ki te kōrero ki a tātou e te tuahine Tamsin, tēnā koe. Tēnā koe Te Okiwa. Nā, kua tau te kohu ki runga o Tūrangawaewae i tērā, tēnei rā, he, he aha tērā o ngā tohu? Ā, e tū nui, ā, e mate nui kei runga i te motu a nui. Ā, nō reira ka tae mai a Taranaki maunga i te rā nei ko ngā iwi, ā, e waru o Taranaki, ā, i runga anō rā i te hononga ki tō tātou Kīngi, ā, me te mōhio anō rā e pupuru nei a Taranaki i tētehi o ngā kīwai o te kete. Ā, ko mātou te, te kīwai wairua, arā, ko Waikato ko te kīwai o, o te taha tinana. Ā, nō reira, koirā te take kua tae mai i te rā, i te rā nei, ā, ko tētehi o ngā waka tau kītanga kōrero o onu tonu o roto i, i, o, i waenganui i a Waikato me Taranaki ko tēnei. Ko te Kīngi kei runga, kei raro poropiti. Ā, nō reira, ā, he hokinga mahara ki a Te Uaumene mā. Ā, ki te wā i tohua e a, e, e ia, ā, ko Waikato te Kīngitanga. Nō reira, kua tae mai i te rā nei ki te waka tinana i ērā o ngā kōrero, ā, tauito tonu a ō mātou tūpuna. Arā, ko Taranaki e tangi nei, ā, ko te motu whānui e tangi nei mō te rirongo, rironga o tō tātou Kīngi. Nō reira, āe. E kite nāu e iri nā te raukura ki tō, ā, ki tō pane. Ā, he aha te tohu o te raukura? Ā, ka i te kawenga mai ki runga o Tūrangawaewae. Tēnā koe te tungāne i tōnā pātai. Ko te tohu o te raukura e kīia ake nei, korōria ki te Atua i runga rawa e maungārongo ki runga ki te whenua e whakaaro pai ki ngā tāngata katoa. Koinei ko te tohu i waihotia mai rā e te witi rā o Kōtoʻu. Ā, kia kawe atu rā e Taranaki, kia pupuru tonu i te o, o au i te rongo, i te maungārongo. Arā, ko tō tātou Kīngi, koia ko te Kīngi o te kotahitanga, koia anō rā oki ko te Kīngi o te maungārongo. Ā, nō reira, i roto i ngā tau, ko tō mātou tau eke, ā, Koro Te Huirangi, ana, i tino tautoko, i tautoko pū, ā, i te Kīngi, Kia noho a ia hei kīngi mō te iwi Māori, ā, nō reira, he toi waka mahara tēnei a te raukura ki ērā o ngā poropiti, ki ngā manu e rua, ki ngā manu mōio kua kawea mai nei ki runga anō rā i te ware o Pōtatau. Pātai whakamutunga e te tuahine, kia whakaaro he aha te anamata o tēnei kaupapa te Kīngitanga? Āe, koirā te take kua tae mai. Kia koke wakamua ai tēnei kaupapa o te Kīngitanga, ā, i roto i te pono, i te tika, i roto anō rā, ā, i te, tēnei mea ko te loyalty, ā, ki te Kīngitanga. Nā, ko tā, ko te mahi o te Kīngitanga, te waka kotahi nei, i ngā iwi Māori katoa, kei konei a Taranaki te tautoko, ki te tuku i ngā roimata, i ngā pare kawakawa ki runga i tō tātou Kīngi i te rā nei. Pātai whakamutunga, he aha tana whakareretanga iho? ki te iwi Māori whānui tonu, otirā ki te motu. He mate kerekere tēnei. Āe, e tangi ana te motu ka tika ki runga ki tēnei o ngā rangatira i ngana nei mō ngā tau tuangauru mā waru ki te waka kotahi i tōna iwi Māori. Ā, koia kei te haku te ngākau i te rā nei, kei te tangi te ngākau. Ko toku maunga tēnei, te waka eke nei, te tuku i ērā o ngā whakaaro nui ki runga ki tō tātou Kīngi i te rā nei. E te tuahine, kua pau te wā ki a tāua, engari, tēnā rawa atu koe mōu i whakawātea mai i ō kōrero, i ō whakaaro āroharoha ki te Kīngi ka ngaro nei, ā, otirā, te whai wāhi mai ki tēnei pāhotanga motuhake, ā, e rere arorangi atu nei. Nō reira, ka nui te mihi. E te iwi, koirā te reo o Tamsin Pue, tētahi o ngā uri o Ngāti Maru, o roto mai o Taranaki whānui. Na, kai te kite, kai te rongo tātou katoa i te pouri, i te aroha, ā, kai te puta mai i ērā o nā tāngata, i, i nā tāngata katoa kua tae atu ki reira i te ata nei. Ā, hoi anō, ā, i te ata nei i tae atu hoki tētahi, te iwi nui rawa o te ao, arā te iwi o Tūmamao e kōrerotia nei, ko Ngāpuhi tērā, ā, i te ata nei i kōrero a Julian Wilcox ki tētahi o rātou kaikōrero ki a Kepa Munro o Ngāti Rēhia. E kī ana te kōrero ki te haere mai a Ngāti Rēhia he hui kei te haere. Nā kua tae mai a Ngāti Rēhia ko Kipa Munro kua tae mai kei taku taha i a ia nei e Kara Kipa tēnā koe. Ā, tēnā koe, tēnā rā tātou katoa. E mōhiotia ana he hui i whakahaeretia i te pō rā. He aha ngā kōrero i puta e pai ai te whakatikatika a Te Tai Tokerau i a ia anō i tēnei ata? Ā, hoi nō te tino pūtake o tō mātou nei huihuinga inā pō, kia whakatūngia ngā māngai mō Ngāpuhi nui tonu, ka mutu, Ngā whakaritenga kia, kia tū māro tō mātou tū i te wā ka tae mai mātou ki konei. He aha ngā kōrero ka hakapuakina e Ngāpuhi i te whakaetakanga atu a Te Tai Tokerau, a Ngāpuhi i tēnei rā? Ā, ko te tino kōrero e kōrerohia nei, ā, e kōrerohia nei i roto i ngā rā i mua tae noa ki tēnei haora neke, tēnā kōrero mō te kotahitanga. Nō reira, i pēhea ai tātou a Ngāpuhi i whakakawe tēnā kaupapa o te kotahitanga i raro i wā tātou anō tikanga me wā tātou anō kōrero. Nō reira, ki tāku, e, e Julian, he kaupapa anō tā, tā Ngāpuhi ko te whakaputanga tērā me te Tiriti o Waitangi. Ko tēnā tō mātou nei kai, ā, whakakotahitanga i roto i a mātou. Ā, nō reira ko tēnā te tino kōrero, te kotahitanga o te iwi. Me, me te mōhio iho koirā te karanga anō hoki a Kīngi Tūheitia e takoto tiraha mai nei i tēnei wā, nē? Koia rā, koia rā. Me tāku mōhio e kaha nei rātou i tīmata nei ki konei ka mutu ki roto i a tāua o Waitangi. Nō reira, ko te mahi nāianei me pēhea tātou e whakatinanahia tēnā kōrero i waiho noa atu ia hei kawe i a tātou Ngāi Māori. Tēnā koe. Ka mutu, kua puta te kōrero, e hia kē rainei ngā kaikōrero a Ngāpuhi. A mai pēhea ka mōhio ake, tokohia ngā kaikōrero, ā, nā te aha i pērā ai ki ō whakaaro? Waimaria, he rima noa iho ā mātou kaikōrero. I tīmata mātou i roto i te hui, he tahi noa iho te kaikōrero, ka mutu, ka eke ake, ka eke ake, nā reira i whakaaro noa atu i roto i te whare tapu o Ngāpuhi, a Ngāpuhi nui tonu, kia tīmata tātou ki runga ki Te Aupōuri, a Te Rarawa, ki roto i a mātou, Te Pēwhairangi, Te Takutai Moana, i roto i Whangarei, Ka mutu to tātou nei kaikōrero, to tātou kaumātua, me ngā here ki roto i ēnā o ngā peka ki te Kīngitanga, ki a Tainui waka hoki. E ki pātai whakamutunga ake, mehemea he raruraru tō Tainui, tō Waikato rānei ki te tini o ngā kaikōrero, waimarie, e mōhio nei au ki tētahi kaiwhakawā māna anō e whakatau i te rangimārie. Āe, āe. Ka māia tēnā te mea atu me noho koe. Tika. Hai no, i runga i tēnā, mēnā ka pērā ko te kaupapa. Ā, nō reira e te iwi ko te reo tērā o Kipa Munro, ā, o Ngāti Rēhia, e, e āta whakamārama ana te take kua tokoono ngā kaikōrero o Te Tai Tokerau. Ā, i tēnei wā tonu ka huri, hoki atu tātou ki ngā pikitia, ā, me te aha, kei reira ko te whānuitanga o te ao Māori kei runga i te marae o te motu o Tūrangawaewae. Ki taku whakapae, kei te takiwā o te 5,000 ki te 10,000.